ꯃꯇꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯪ ꯎꯠꯆꯔꯅꯤ꯫ Kitumba leba munda. Kitumba ki kaya lagi. Mungkin kami coba. Kitumba ada tuh. Kali itu. Ma. Dia tuh balik. Laibung thau mapal lai mura taret na sagiba jagoi ni. Humai jagoi han ko sa. Humai jagoi. Sariba jagoi asigi maming humai jagoi. Namlang amaibi anina mangda amana mang tharaga amana tungda songliba si thang utongni aduga ningdau amana lainura taretna tung thanglaga songhiba sagiba jagoi gi mo sinbagi tangga aduni hauzan mathang asina humai chonggi jagoi sigi matungda chungoi chongba haina raubgi sakpa lamlang amaibi na pangthokpa yamna nungairaba lamlang amaibi 13 na pangthokpa adugumba chungoi chongbagi thoram ama pangthoi hairiba chungoi chongbagi thoram aduni hauzan mayamda uchagadawriba si chungoi chongba si aikoigi ahaluk amasung naharuk haina sangel anida laibiba panasing aduna ahenba kan thauba tanarakwa matang aduda sakpa lamnang amaibi singina thawal phangraba matungda makoi singa su thawal phangali hairiba sakpa lamnang amaibi singa sina su mana puriba umang lai singa dugi thawal phangbada kan thauba uchaba adugumba thorama mani machisu chungoi chongba haina chungoi du ahumlak chongba amasina Luisilagi ay lamnang sakpa lamnang amaibi singi yaba matungina tanggak naina chongba thoram namani adubu chungoi ama khatang songaga luisinjarage haira mathang asidi lawyan isai saklaga lawyan khibagi ikoige thoram ama kha sakpa lamnang amaibi singna pangthokani lawyan jagoi amasung lawyan isai sakpa lamlang amaibi singa sina pairiba thang paiba yot paiba YouTube paiba hairiba singa si tongan ba umang lai singa sina pairaga Yangani hairiba lawyan ba sida puyerombagi sakpa lamlang amaibina isai sakani
aduga mayrat khanbigi lamlang amaibina yot yangani thoksonggi lamlang amaibina mi tumba ingani Ai bi magi lam ne ya lo tang marai marai magi lam ne ya lo la bi gi lam ne ya lo ching ba lam ne ya lo pan hi lam ne ya lo a lai bang ma na ne ya lo